martangiang mahita. Damini di batana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Moliate ma di Tuhata. Di bagasan parmenggota di Tikyon. Boi hitarak mersaor. Kami pendeta Ridho Ibu Batubara nunga marhasohotan. Nama ngalap kami Jansen Sitopul. Tolu dak dana di kami 2 bawah sadaburu. Ima partina dadi hita di bagasan parsauraton. Jala hamin pe pasahaton selamat tahun baru di hita di tahun 2025. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hita barita nauli di bagasan mingguta sadarion. Ima natar surat di sada Korintus 12. Mamuka maisian ayat 12. 1 ayat 20 hujaha madihita tapai huti hutma. Upamana hibuldo dagingi alai toropdo anggo ruasna jala ruasna toropi majadihon daging nasasadai songonido Kristus. Aitodi nasasadaido dipadidihon tuhita saluhutna. Gabe sadadaging. Nang Yahudi, nang Gorik, nang Hatoban, nang anak mata. Jala tu saluhut hita dipainupon todi nasasadai. Ay daging ipe dang nasada ruasna tung toropdo. Tung suranin napat dibain na sotanganiau dang masuk daging au. Tung naso masuk daging mai alanii. Jala out suranin na pinggoli. Ala naso mata au dang masuk daging au. Tung naso masuk daging mai alanii, aut mata sadok dagingi, di dia ma parbinegian, aut pinggol sadok dagingi, di dia ma parnianggoan. Alai diatur hod debatado inganan ni ganup ruas ni dagingi, marguru tulomo ni rohana. Alai aut sura sarua sisude behama dagingi. Alai nak petorop akaruasi sadado dagingi. Ima sahatna. Hurian itu hata di bagasan Yesus Kristus dak pola na maul atusata turpu jamita taunate. Boido kiri dan kanan masih berengat johita. Boido masih jalangan. Sarupa do rupata na mekeli. Sarupa do warna ni kulita. Sarupa do gajang yobukta. Badang adong na sarupa teh. Alai buasa lasro hatta raphudul do nasida. Mengapa kita bisa dengan sukacita duduk bersama dengan mereka di tengah-tengah gereja ini? Mau lihat tema di Tuhan. Allah Tuhan itu majauhita tusada
perpunguan ima huriai. Ijo hita tu hahulum sian hahulumon tu hatiuron. Asa boy hita rap hudul, rap martangiang, rap mamuji debata, nakpe asing-asing be rupata. Nakpe asing-asing be latar belakakta. Nakpe asing-asing be margata. Ala pajauon ni debata. Jala ala siat debatado. Akan adongi di hita. Di pasada mahita. Di bagasan persauran nabadia. Jala di dokmai sada songon pamatang ni Kristus. Berarti sudah hita naro tu bagas garejaon pamatang ni Kristus do hita. Di bai si Paulus ma songo dia ma pamatang ni Kristusi di bagasan persekutuan, di bagasan kebersamaan, di bagasan persauranna. Songon pamatang ni jolmai sadiri. Asa boy hitara mangatusi songo dia do pamatang ni jolmai sadiri. Adong do berbagai sumber nama dok pamatak taon. Adong nama dok 100 onoma organ-organ di pamatak taon. Alai laos adonggo nama dok 70 minna. Alai manak sadia pe catatan na boy tajaha na paingoton hita. Laho mangatusi pamatak taon. Adong mata, adong igung, adong mata, adong pinggol, adong siubeon, adong ulu, adong simajojak, adong tangan. Berarti meragam di pamatak taon. Jala adong doi nata hilala gale. Alai tabai do tu si perhatian spesial. Songot di pangatusiot tu pamatak tai. Molo hacit si majojak tai. Hola si majojak tai do na hacitan. Doho do sude pamatak tau kacitan. Molo hacita tangat taon manang iseat sa bilu atau tergores oleh pisau. Holan tangat taon do na hacitan. Sude do hacitan. Di bagasan panadaon na songoni berarti molo hipas sude pamatak taon. Denggan sude merdalan aka organ-organ ni pamatak taon. Da marlas ni roha do hita. Boy hita mengirjak-irjak. Ada ngadong gope sahitu. Ada ngadong gope kolesterol hu. Ada ngadong gope darah tinggiku. Sehat ibana bamangirjak-irjak ma pamatang tai. Songoni ma panadaot tadi pamatak taon didokon si Paulus ma. Bereng ma pamatang mi songoni ma pamatang ni Kristus huriai. Buasa di hari koton. Adong aka perbedaan-perbedaan. Perbedaan-perbedaan ini boy mabain gaor di tengah-tengah ni huria. Alai limodak ya teh, nak pola ya terbigi gaor kan? Ya do manang dakya. Dakya. Huria Korintusi ala niaka perbedaan ni si Leo na siya todii. Adonggo na Leo si Leo ni 5. Adonggo na Leo si Leo ni 3. Adonggo na Leo si Leo ni 2.
alai adonggo si leo-leoni sada. Di tengah-tengah ni keberagaman ni si leo-leoni asini rohai terjadi adong na mangasahon si leo-leoni. Au na kumibat. Au na jumago. Inna na dapota si leo-leo na gudangima. Alai na dapotan si leo-leo dak pula gudang ay dang doho tau isi. Dang adok si bainokku. Inna matong. Jadi terjadi blok-blok. Sa grup na dapota gudang, sa grup naso dapota gudang. Laos adonggo muse tubu aka pergumulan alani aka tokoh-tokoh di tengah-tengah ni huria korini. Daong si Paulus do idolaku. Si Paulus dak pola malo makatai alai ringgas mangulaulaon. Dak pola malo ibana marjamita alai sai dihobasi huriai. Aulo moraku si Paulus do. Masa ada kelompok muse. Daong au dong aku si Apollos do. Atar malo si Apolloson. Laho pasahaton barita nauli. Au si Apollos do idolaku. Umalo ibana pasahaton. Adong muse. Au daong Kristus do. Ay Kristus ilo Jesus na paluho kita. Alani tokoh-tokoh ope. Adong gunatong nabuoy mabayin par bulat-bulatan. Dohot akaragam na asing. Nabuoy mabayin par bulat-bulatan. Alani dipaingoton si Paulus mahuriay. Unang tusi pikiri hamu, unang olo hamu, marbolat-bolat gabe boy pocha huriay. Unang maolo marbolat-bolat, maingot hamu. Bere kamu mapamatang munay. Songoni magobarana ay pamatang ni Kristus dohamu na sa huriaon. Alabaga be pamatang ni Kristus nung adileho tuhita siyan sa datodi. Marhite padidioni ninna. Mulu majalo padidio kita. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata. Ama, anak, dohotodi, porbadia. Sude akana porsea dididi tu bagasan goari dadong tu bagasan goar na asing. Berarti marhite padidioni nunga di jauhamu gabe ruas ni huria nabadia. Berarti molo ruas ni huria nabadia hamuna. Macayar gasi tutudo hamu ala debatado majouhita gabe ruas ni huria. Ji unang adong menganggap diri na beda argana do na asing sarupa do argata. Rap na tinobus na hinokop ni Kristus. Manang na adong pegodang sinamota. Manang na paspasa pe sinamota. Manang na oti pe sinamota. Rap argado hita di jolo ni Kristus. Manang na perdosa oti pe hita. Alay tonggo na hinokop tinubus ni Kristus do hita. Manang na perdosa godak pe hita. Isi iso perdosa godang. Hola nau doate. Adong guna malu-malu berarti otik guru pedosa ni. Manang na perdosa godak pehita. Alai rohita porsia tu pakokok mi debata marhiti Yesus Kristus dos dohita di jolona.
Sadado hita saluhutna di juluna. Alani parsauran ni huria. Macailas roha naking naposubulung ate. Mauleate ma diede munai. Do di panitia naking naposubulung ko panitia teh. Omma haduan gabe Qur'ama. Omma haduan gabe Qur'ina. Mauleate ma di Qur'ina ido haduan lansia ate. Qur'ama lansia. Ima parsauran na jinoni debata omma huria alarak sudah hita kurate alairak maredde do hita omma huria unang olo hita haluar siat tonga-tonga ni huria molo haluar na marsahi doi songo pak tai kan marsahit gula gabe diamputasi dung diamputasi ibana ujungnya mate nama tong tanomon namanya amputasi kan songo ni do hita sude molo adong akana hurang hipas di pamatakta jala dipotong dibuang ujungnya gale mate itanum. Ido pajamot tonon songon sada huria. Mungkin berbeda pendapat do hita naking berbeda-beda do akala terbelakakta alai nunga gabe sada huria hita. Om masih rawatota molo adong nama jalo hukum siasat gereja. On ikos si jamot tonon ni parhalado ni huria. Asa unang gabe mago nasida. Alai iko jowo doibanmu semulak marhite parmahanion niaka parhalado ni huria. Rap dohot kita. Jadi unang lasrohata mabege mernida hona hukum siasat gereja ala merbagas so niatoan ni huria molo tapasob lamadao nasida ujung ngamago nasida ujung ngaidokoma dakpola hakabibibiao ninama lao manasida alani pehita molotung adong nalilu unang ma ditinggalkan persekutuan di tengah-tengah gereja. Ai pamatang ni Kristus dohita naong jinouna naong sinesani debata marhiti Yesus Kristus saluhut dosata. Alani ala pamatang ni Kristus dohita saluhutna nao kinokopna tadokma argado hape au di debata. Argado hape au di tonga-tonga ni huria. Molo sodos pehita saluhutna nakinga taida dak sarupa hita apala sada pidanganong nasarupa ate. Argado hita, molo argado hita, rapsudedo hita, marpanupahi di tonga-tonga ni huria, mabanauli di tonga-tonga ni huria, boy doi taulahon saluhutna. Maule ate manaking di panitia, adonggo saldo na ate. Itu tong adok saldo na denggan adong buse akka hasil na itu tahe ben munay nakke bah jago man naposon halahi mamikiri musi igereja inaro aku do sipata nakingan bah luar biasa jadi molo om musik ta goyang gohamu naking itu kan bamangolu tahilala
Artina molo denggan di bain nasida. Itu buah dari pemberian Tuhan di tengah-tengah nasida. Barap doh mahita nakingan. Dan adong be na merasa letih lesu. Sudah makilala. Yes, enak lagunya. Apalagi uli di patu panasida. Lemarlas ni roha mahita. Songoni mahita saluhutna. Molo lam uli argado au. Adong go hape peraku. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni gereja. Di tonga-tonga ni masyarakat. Berarti macai uli. Unang adong, jangan ada anak-anak yang merasa dia tidak berharga di tengah-tengah keluarga. Semua berharga di tengah-tengah keluarga. Una kolanda modom do gadget. Satu hari tanpa ada sapaan kepada orang tua. Itu tantangan dang nasala nasida ala ni gadgeti. Alai tantangan di zaman sonarion. Karena timbul manusia itu sekarang. Dakolan naposo ate. Akaina pinga ulu lalap. Lala majawab sudi ale-ale na gabi gosong mah gula mona. Hiado ito to kamu tiktoki ipamasuk anak kona tu kulkas. Alala pibana namar tiktokon iri pu bawang anak konai tempat ni bawangi. Yang kata songoni ibereng tiktok ngai pamasuk anak konai tu kulkas. Lalap. Jala situasi sonarion nga egois jolmai egoisian dihilala ibana dihilala jolmai adong dosi AI mangalusiau adong dosi Google mangalusiau inarohana mana HKBP 5 Tori pabua nakingan. Mana makanan? Pesan? GoFood. Ujung ngai kamar rai masudi. Si panganoni. Harus songoni anak muda. Isi ma pitsana, bukus ni pitsana. Isi ma bukus ni ahama musena untuk munai. Starbucks na. Pokoknya masuk matu kamar resudi. Egois. Jadi di dokon adong dongan nami konselor Marga Simajutak. Ngagudang noaing jolmah sakit jiwa. Sakit jiwa. Karena ternyata kita manusia adalah makhluk sosial. Iko mardonga dohita. Dan cukup gadgeti dongata. Iko marsaur dohita. Dan cukup handphone dongata. Mengalusi hita dan cukup. Karena kebutuhan dasar manusia adalah ada temannya, ada grup sosialnya, adong parsaurana. Ima kebutuhan najala riko tibana dihargai disapa. Opung-opung. Lasia dolo rohamuna molo ihaul pahopumuna ihamu. Nakpay buati hepeng muna. Ido kan? Las doran opung minta duit dong ke Alfamart. Oh paupuku. Manusia itu butuh disapa. Manusia itu butuh dipeluk. Mumpung masih ada waktu. Ringgasma akada danak makaol omakna dohot bapakna. Rajinlah kita memeluk papa mama kita. Songonido nomor keluarga. Memang di halak bata idokon.
Nang romantis salak batakonin na toho deh. Alai sonari. Alan di perkembangan ni teknologi. Mungkin na jolo. Dang adok pola manggugay pikirata. Dang dohonot taholan amada. Holan ina. Dang holan ina. Sude jolma. Na jolo dang adong si totonon natong ibana sambil reba. Alai sonari nga buah. Godak si totonon na. Gaberitik may bala. Untuk itu, untuk mengimbangi teknologi yang canggih ini sangat dibutuhkan. Baiklah kita. Itu naking epistel tayate. Buama molomodom sahalak. Utago domodom 2 halak. Unang mekel hita turpukido kan. Untuk memberikan kehangatan, untuk memberikan pelukan, untuk memberikan kekuatan. Berarti kita harus melatih. Molo na jolo pe agak janggal. Baso narikon tabiasa ho majote molo adong ko pe pasangan na. Unang inahan na tong. Alay molo hinahan na pe ihaul ma ale-alena. Ido kan? Ihaul ma anakon na. Anak-anak, jangan lupakan orang tua. Itu undangan firman ini kepada kita. Bagaimana kita semua berharga di mata Tuhan untuk merawat kebersamaan. Kebersamaan di tengah-tengah keluarga. Kebersamaan di tengah-tengah huria. Jadi ngagodang nuaing dang di telepon be bapak na do omak na dang ijupangi be. Boy do di telepon nian alai riko do na pajupang ate. Asido roha mamereng akan nalansia. Dang adong dongan na. Ujungga buah mapakilalana. Idea akan akomu inang karejo ipajak. Idea akomu inang karejo di bank. Idea akomu inang di luar negeri. Isi dodongamu ijabon. Dang adongin. Hama jabar tate. Pinasikolah ho tibo-tibo. HP tonggo. Nanaing dohonon dang ga bedak pasikola honoton alai riko do adong dongan. Sangat penting ada teman. Sangat penting ada sahabat. Sangat penting kita bersama-sama sebagai makhluk sosial. Untuk hidup bermasyarakat. Hidup na idokot dison. Marasing-asing bedu hita. Alay sadado hita. Namangihut mo sa ihamu amanami inanami. Ala argado hita. Berarti macai rekod. Diha arga atai hita saluhutna menjadi sapak kilalaan. Sapak kilalaan songon sada pamatang. Iko boydo hita makilala nadi dongata. Ate. Iko boydo hita makilala nadi dongata. Ido huria. Ido benai jamotto kuriai ringgas mahita tu persekutuan para hari Kamis, para hari Selasa, para hari Jumat, pertanyaan.
Disido dipupuk sapa kilalani. Ngahea hukubur hami. Sada ama. Moding may bana nung nga sa minggu dangadong mabotosa. Ala keluarga dung bau, dung busuk, dung marulok. Haboto amma. Kenapa disukum ma? Idi anak kona, anaknya tidak ada yang peduli. Oh, dukoni sukum mamuse, idi istrina sirak sirangon. Dungi isukum mamuse, ay nasiadong go tetangga mabotosa, dakyaroon marsaor. Ala donga tubuh nama ujungnya diurus ma. Idia garejana dang binoto. Sadia hita makilazal sa pakilalaan. Wena guda nga jol maberotu ulaw nai. Ala buah. Ala marsaur, ala sahuria, ala parari kamis, ala pertanyaan, ala samarga, ala hamuse. Ala ro tu gereja. Ibana makilala. Oh, todokku deh. Oh, sahuriaku deh. Oh, satubu dohami, pamatang ni Kristus dohami. Ido na hinari koto dihita. Dang berpikir pe tuaka kelebihan-kelebihan tuak mabain per bulat-bulaton. Alai molo tung berbeda-beda pe hita. Asa sada hita saling mendukung dan saling memperhatikan. Berbeda-beda do sudah yanakon tolu 25 di tengah-tengah ni keluarga. Alai sadama songon tubuh ni Kristus. Songon ni do huriai sadama hita songon pamatang ni Kristus. Ai nunga di pasada hita di bagasetod di porbadia. Ai argado hita ditobus marhite Jesus Kristus. Tahilala mai. Sapa kilalama hita. Sudah berlombalah untuk melakukan yang baik. Pasti ada karunia bagi kita masing-masing. Pasti ada talenta. Pasti ada pemberian-pemberian. Kita dengan sukacita menjalani tahun 2025 ini. Dengan Tuhan yang memelihara dan menuntun hidup kita. Ada amin? Martangi yang mahita. Mauliate ma puji-pujian upasahat rohanami tuho Tuhan. Hodo nama juhami gabi pamatangmu. Di bagasan akasi leo-leonmu nama ragami Tuhan. Urupi mahami marhiti todim todi purbadiai. Asa hupa tuduhami babua argado hami di hadapanmu, jala dostu hami di hadapanmu, nauk kinokokmu, naung tinobusmu, marhite huason ni todim, ajaranmu hami, lau patupa akan naulina denggan, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni masyarakat. Songo dia pi aka berbeda di hami, alai adongdo naboi sipa tuduhonon nami na saling mendukung bahwa kami mempunyai fungsi yang berbeda-beda tetapi satu di dalam Tuhan. Mau lihat madiho Tuhan paso-paso masih ada danak sahat rodi naung lansia asa saluhuk nahami talup lahu patuduhon haulion di tonga-tonga ni huriam. Paso-paso huriamon ni uluhon ni paditanami. Asa saluhuna marsitutu mangulahon akapakobasion na hopar tulomon ni roham. Rap dohot akaparhalado ni huria. Rap dohot sudi koinonia marturia
diakonia dohot parar taon ni huria. Sudi akka barita tikting hu pasahat tami matuho Tuhan. Asa ho maniroy rohadot pikiran nami. Boy hula ho kami ho bartulo mo ni roham. Akka namarlas ni roha tabamulas ni roha. Akka namarsak urupan no Tuhan. Marhite akka ruas ni huriam, hami sama hami masih tupahan masih urupan. Asima roham Tuhan akka namarsahit pe urupi leon akka hahipason. Asa saluhut na hami songon pamatangmu marulupolo mamuji pasangap guar munabadiay. Mauliate madiho Tuhan jalo matangiang ilih-ilik pamujion namion. Olam mga sahon guar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan seokop pami. Amin.